Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no peb mus muab nyiaj kab mob corona los yog kab mob COVID 19 na, mus muab npau dim xav Nag Npoom na, tim hwm Nam Phu tỉnh Điện Biên. Ntawm no yog Hmoob tuaj muab nyiaj coob tshaj plaws lawm, coob npaum li mej pum ntawm no na. Ntawm no pem hauv kws tus yawm Hmoob coj lawm ntawd pem yog chaw muab nyiaj na. Hmoob muab nyiaj coob tag ntawm no. Ntawm no ces yog cov tsheb Hmoob tuaj muab nyiaj tso tsheb pais laus li no tso xwb. Hmoob qhov chaw muab nyiaj nyob tim hauv na, Hmoob coob tshaj plaws li lauj. Muab nyiaj coob tshaj plaws li na. Mus tsev, tav su peb tuaj Hmoob xub zog xwb. Tav su tuaj xwb, Hmoob coob tiag.